Mien Bett is bannig goot, würklich. Na ja, Se warrt al sehn. So, fangen wi an. Ach, hebbt Se de Anzeig ok richtig leest? Ja. Denn hebbt Se seker ok leest, dat ik dor VSF rinsett heff. Aver kloor doch, aver seker. Ik weet Bescheed. Se köönt dat glieks mit Ehr egen Ogen sehn. Bi Spartakus gifft dat keen unangenehme Överraschung. Seggt is seggt. Wunnerbor. Ik bün froh, dat wi uns so gau enig sünd. Se seht hier. Hey, Minsch, ik mutt even kieken. Hebbt Se keen Gardinen? Ahn Gardinen schaneer ik mi. Se weet doch, wo dat is. Ik heff ja noch en Schamgeföhl. Na, nu kiekt Se doch mal düsse Bööm an. Ik glööv, dor köönt Se nich meckern. Sünd de nich schöön? Bit to'n letzten Teken bün ik stolt op mien Fründ. Un seht Se mal, hier, de Muskeln. Se mööt doch en Oog dorför hebben. Ja, weet Se, mit Fööt kenn ik mi nich so ut. Na, denn geevt Se tominnst to, dat se schöön sünd. Ja, wunnerschöön, würklich. Also in düsse twee Stuven wahnt twee von de Inlogierer, aver de warrt Se nich mehr lang to Last fallen, dat verspreek ik Se. Un dorbi hebbt Se noch nich allens sehn. Würklich. Mehr will ik nich verraden. Nu seggt Se gor nix mehr, wat? Se köönt sik gor nich satt sehn. Blifft Se de Luft weg. En Spartakus, as Se sik em vörstellt. Ja, aver wat is dat? Seggt Se nix, blievt Se stahn. Kiekt Se. Un denn dörvt Se mi mal anfaten, dormit Se dat ok glöven köönt, wat Se dor seht. Ja, aver wat is dat?